Nomgwenya security guards at Livingston Hospital in Gqeberha protested on Tuesday, claiming that their employer has not paid their wages. They are saying that they do not get paid timely. Thina apha sime ezigadi zakaNomgwenya. Sisine service apha eLivingston nase-provincial. Nomgwenya sinengxaki noNomgwenya every month i-payment yethu iba late since 2023. Oko sinale ngxaki kuxa funeka sipeyile asinike memorandum yokuba i-payment izoba late. Usinikile ke nangoku kule nyanga kaMatshi nge-12 kaMatshi wasinika memorandum yokubana akanamali yena nguNomgwenya akabhatalwanga nguDepartment of Health. Singangeni indawo ke thina ke kuloo nto leyo agreement yakhe no-health uba babhatalana njani. Akazosibhatala nge-20 akabikho date. Nge-20 yafika i-20 kaMatshi sahlala sathi sizosebenza de ube uNomgwenya uza kuthi uzasixelela into yokubana xa nengazosibhatala ngale 20 imali zethu uzasinika nini. uNomgwenya kangafumaneke efowunini kangabafumaneke umuntu wokugqibela sesamfumana siye safumana u-ops manager ngosike sincame. Yazanywa ke idate kwathiwa nge-1st ka-April imali yethu izongena. Fikile i-1st uNomgwenya kafumaneke siyamfowunela akho mntu usinika impendulo into yokubana imali yethu iphi. U-site manager sembuzayo uthi akava izinto naye akho kwamntu wazinto into yokubana imali yethu sayifumana nini. Yile nto ke ngoku sibonileyo uba masenze le nto singabasebenzi kuba noko bekukudala ngoko sibanikile nathi itshansi yokubana mawukhe baromole le mali bazame kwiikona zabo but akabikho nto icacayo. The shop steward mentioned that some of her colleagues faced eviction from their rental properties due to non-payment of rent. I-union lesephantsi kwayo iNABSAWI izamile we-launch dispute but ke ngoku sisalinde kuyo ke ngokuba enye into izawuthini. Kodwa ke ngokokusebenza asisaziboni sisebenza, asinazi-transport zethu azisazithuthi ngoku. Abantu abarentayo siyarenta siyagxothwa kwindawo esirenta kuzo. Izolo ndifumana ikholi yecolleague yam ithi andikwazi ukuza apho because andinayo kwa impahla yonxiba nazo kwa into zobhasa. Umastandi usithathile isitshixo seroom yakhe uthi xa ngakwazi umbhatala nangoku mandibone uba mandithini mandimnike isitshixo sekhe. So iyokubana siphinda sibuyele emsebenzini uNomgwenya engekasinika imali yethu ayiyo option leyo, sifuna imali yethu. The workers have vowed not to resume work until they are paid by their employer. Attempts to reach the security company for comment were unsuccessful as the responsible person was unavailable at the time of reporting. Reporting for MPK TV News, Luswetu Andoni, Livingston Hospital, Gqeberha.